اهلا وسهلا فيكم جميعا، رجعنا معكم بالحلقة الثامنة من ال walkthrough ل The Last of Us Part 1. معكم جيمي، يلا نبدا. الحلقة الماضية بلشنا ببيلستاون، وصلنا على ال safe house وهلا بدنا نكمل. فمن ال safe house اول اشي بدك تعمله فوت على الغرفة اللي ورا، في عنا loot، في عنا artifact. Okay، هون في عنا طلق، عنا براغي. Stay out of his way. هون عندنا كمان artifact اللي هي ال map. لو تيجي من هون في عندنا طلق لل sniper rifle، لو محتاجه خده. على الجهة الثانية من ال counter، ولك ابعدي. هون loot، هون loot. شغلة أنا حكيت عنها أعتقد، بس راح أرجع أعيدها. في trophy لل melee weapons، okay، هم total 6. فهاي ال trophy اللي لازم تعملها upgrade لل max، بعدين تضرب فيها حدا وتكسر هاي ال upgrade. ف so far احنا كان في معانا الماسورة اللي هي هاي، اخذناها اول وحده في الحلقة الماضية، وهاي كانت upgraded و already كسرناها. هلا في عندنا معانا baseball bat، فبرضه عمل له upgrade، تمام. وهلا بدك تكسره، فهيك بنكون عملنا 2 من 6. هون عندنا optional conversation. Hey, you know how to play this? Yeah, pretty badly, yeah. I always wanted to learn. Hey, Bobby Fischer! Don't touch anything on that board! Bobby, what? Just let it go. اخر اشي موجود عندنا هون upgrade note لل shivs تاعنا. فهلا صار عندنا ال shivs upgraded وخلصنا الاشياء الموجودة هون. Found everything you need? We're good. تفضل. Okay. All right, Ellie, come on. Don't leave the door open. I got it. We have to cross to the other building. Up the stairs. Let's move it. Just stay with me. تمام. Can't believe you agreed to this. بدنا نلحقه. اول ما طلع الدرج روح على اليمين، الغرفة هاي فيها كمان artifact. Take a look around up خذها. here. Nothing in there that I need. Go ahead, take whatever you want. Okay، هون في عندنا مقص، خده. وهون في supplements. Okay، الغرفة هذيك ما فيها اشي، والغرفة هاي كمان ما فيها اشي. So what kind of trouble are you in? Where the hell's Tess? It's just a job. What's It's a on? simple drop off. الغرفة هاي في عندك براغي هون. That little brat? Haha, fuck you too. Okay، تابع. You know, I hope you know what you're doing. المكان هذا ما فيه اشي. So where are we going, Bill? My other safe house. هون في كمان baseball bat لو بدك ياخده. وهون في عندنا loot، I thought we were gonna fix up the instant car. Heal. We? You know how to fix it? Bill, just That's like I said. What I need's on the other side of town. المكان هذا في واحد من ال infected علق بواحدة من ال traps تبعت بيل. You didn't هلا answer راح my يقتله. question about Tess. I mean, I thought the two of you were inseparable. She's busy. Yeah, sure. Busy. Sounds to me like might be trouble in paradise. Yeah, something like that. Okay، هلا راح يفتح الباب. هون راح يكون في عندنا fight صغير، 4 أو 5 enemies. ال enemies موجودين هناك ورا الباص، ورا الفان هذيك. خذ هذا ال loot، ما في upgrade. Okay. So, why don't you fix one of these cars? Oh my God, you're a genius. I mean, the whole time, why on earth hadn't I thought about fixing one of these cars? Okay, don't be a dick. Their tires are rotted and their batteries are dead. ممكن توقف هون طخهم من هون، سهل حياتك شوي. Only ones making new car batteries are the military. Damn it. طبعا في trap، فجزء كبير منهم راح يموت. في 2 clickers. وهيك خلصنا الجزء الثاني من ال trophy، فكسرنا 4 2 من 6. Collect the simple shit, and now you're paying for it. You know what that means? Taking all the supplies from the warehouse and Okay. plugging into the Now east he's base. talking to him. شيك هذول لو بينزلوا loot قبل ما تروح. احنا طريقنا من هناك، شايفين عمود الكهرباء هذا في عليه اشي بالمع، فهاي كمان pendant فطخها. Okay كمان ما معانا طلق، ممكن نبدل في ال pistol. تمام، فوت من هون. الغرفة هاي فيها loot. You picked a hell of a place to hole up, didn't you? You know, as bad as those things are, at least they're predictable. هيل هيل شوي كونه في كثير items. You of all people should understand that. What does that mean? Nothing. Okay. 100%. هلا بنتابع طريقنا. You sure that gate's gonna hold them? Well, I locked it. They don't have a key. هلا هون الغرفة اللي الجاي اللي بدنا نفوتها. We're here. راح ناخذ two new weapons، راح ناخذ upgrades، راح يكون فيها working bench. Here we are. You don't touch anything. And you close the door? Let's gear up. Uh-uh. What? I need a gun. No, you don't. Joel, I can handle myself. No. Just stay here. It's fine. Just wait around for you two to get me killed. Well, this goes on record as the worst fucking job you've ever taken. It's up there. How in the hell is Tess okay with this suicide mission? It's actually her idea. Really? Well, the broad's not as smart as I thought she was. But, fuck her. Seriously, you gotta take that kid back to where you found her. I can't just take her back. Then send her packing. Let her find her own way. Look, let me tell you a story. Once upon a time, I had somebody that I cared about. A partner. Somebody I had to look after. And in this world, that sort of shit's good for one thing. Getting you killed. So you know what I did? I wisened the fuck up. And I realized it's gotta be just me. Bill, it ain't like that. It's bullshit. It is just like that. Hey! What I say to you when we walked down the steps? What'd I say? I'm just fixing your stupid pile. Don't touch. God عصبي damn it. عصبي. You keep babysitting long enough, and eventually it's gonna blow up in Bill. your face. Can we please just get on with it? Here. Let's get on with it. Okay، هيك اخذنا shotgun. All right, before we go any further, I got something I gotta show you. تمام، فهلا اخذنا ال shotgun، راح يعمل قنبله وناخذها. قبل ما نعمل اي شيء، تعال هون على الشمال. متذكرين ال upgrade؟ حكيت لكم في زروديه لازم ناخذها. فهي الزروديه الاولى، هم total 5، بس تاخذهم الخمسه بتاخذ trophy. فهي اول وحده. هون في عنا براغي خير. Okay تمام، تابع. هون عندنا ال workbench، هلا بنرجع له. هون في loot، loot زيد، اعمل upgrade لل shiv او للعصاي اللي بريحك، بس ناخذ عصاية ثانية راح نعملها upgrade فعليا. هون ما في اشي، ما في اشي. Okay، من هون خلينا نروح على ال workbench نعمل upgrade. Okay، اول اشي انا برايي تيجي هون تعمل upgrade لل shotgun holster. تمام، هون بتصير تقدر تحمل السلاحين بنفس الوقت، بختصر عليك وقت، فبتحمل مسدسين. الشغلة الثانية اللي ممكن نعملها upgrade، لو تطلع على هدول، هدول كنا احنا عاملينهم max في وقتها لانه ما كان معنا زراديه، فهلا بنقدر نعملهم upgrade، بس for now خليهم. بدنا نظبط ال shotgun. okay، زي ما شايفين ال shotgun requires 2، بدهم زراديتين، فحاليا ما بنقدر نعمل الا ال recoil وال reload speed، فممكن تعمل واحدة منهم. هاي هاي وبنعمل هاي معنا enough. okay، بعدين نروح على ال sniper rifle، فيها شغلة مفيدة بنركب لها zoom scope، ركب لها scope. فهلا بتقدر تعمل zoom، reload speed ولا capacity، نقدر نعملهم التنتين. okay، وال reload speed. okay تمام. ال holster اللي هون بخليك تحمل البارودة وال shotgun، تصير تكبس السهم شمال. for now هيك خلصنا upgrades. طبعا ما في اشي معين لل upgrades، انت اعمل في الطريقة اللي انت شايفها مناسبة في السلاح اللي انت بتحب تلعبه. okay، هلا هون راح ناخذ سلاح جديد اللي هي ال nail bomb. This is a nail bomb. You gotta be really careful. This thing blows, it shreds anybody standing nearby. okay، هلا هاي راح تصير تقدر تعملها craft هون. تمام؟ So we got shotguns and bombs. The hell are we doing with them? Well, every few weeks this military caravan rides تابع. through town. I assume they're out looking for supplies. I mean, you'd be amazed at the shit that they overlook. Anyway, هون في عندنا خشبة جديدة ممكن تاخذها وتعمل عليها upgrade، بس راح ناخذ غيرها as we go. they were فخلينا على ال baseball right on the bat. side of the high school. Still sitting there with the battery in it. So we take that الدرج. battery and we put it in another car. Bingo. I wanted to get it, but it seemed too dangerous with all the infected on that part of town. Fuck بس it. تدخل هون Joel needs a car. Hey, what if it's damaged? في غرفة على اليمين Trucks are like tanks. Just sit. فيها loot، لو محتاج اي شيء خذ. Work. Supplement، صحيح احنا ما حكيناش عن ال supplement. In my room. All في هنا I'm not artifact، touching خذها. anything. Just بالنسبة لل supplements احنا ما عملناش فيها ولا اي upgrade، معنا 120. هاي اول واحدة maximum health بتزيد لك ال health، هاي بتظبط لك ال listening mode، هاي ال crafting speed، ال healing speed، weapon sway، و chiv master. Chiv master بدل ما تصير تستخدم السكينة مرة واحدة بتصير تستخدمها مرتين قبل ما تنكسر، وعلى upgrade ثالث تصير تستخدمها ثلاث مرات. ال weapon sway اللي هي حركة ال weapon وانت معين، healing speed السرعة اللي بتهيل فيها، crafting speed السرعة اللي بتعمل فيها craft لقنبله او اي شيء. فمبدئيا زيد ال maximum health، مبدئيا زيد ال healing speed. ضايل معنا 40. ممكن نعمل هاي. تمام، فهاي انا ما حكيت عنها، هي اول مرة بنعمل upgrade. هون في عندنا كمان سكينة، خذها. Time to sack نيجي من up. هون نكمل طريقنا. Ellie, come on. Look, there's a school. All right. بدنا نروح على المدرسة. Ready? Guess we'll find out. هون ورا اعتقد انه ما في loot، بس خليني اتاكد. ما في اشي هون. Man. Yeah, come on. You don't need to be looking at that. هلا المكان اللي بدنا نفوته، بدنا نفوت على مقبرة. المقبرة هاي فيها 6 clicker. New territory to me. Okay. I'm on it. اول واحد موجود هون. You guys hear that? Keep quiet. الثاني موجود هناك. okay اول واحد مات، والباقي موجودين تحت. شوف هلا بالنسبة لهدلاك ارمي شغلة هون، بعدين ارمي هاد بس يتجمعوا. وكمان قزازة لو سمحتوا. وين القزاز؟ ليش ما في قزاز؟ هاي وحدة. استناهم يتجمعوا. okay من هلا خلي معاك مبدئيا تنتين، هذول التنتين لازم يكونوا معانا. okay هي قتلنا ثلاث، ضايل هدول. وبرضه ما تستخدم ال bomb. ال shotgun كثير بتأذيهم. okay مو مشكلة، راح ناخذ طلق shotgun كثير. المفروض هيك ماتوا ولا ضايل؟ مش متأكد، هلا يبين معانا. ضايل اثنين تحت. يعني هدول approach them في الطريقة اللي انت شايفها احسن لك. Hold up. I got a key for that gate. طبعا shotgun، shotgun عشان تاخذ اعلى damage لازم تكون كثير قريب من الاشي. هون في عندنا supplement وردة، فعشان تجيب اعلى damage لل shotgun لازم تكون كثير قريب من الاشياء. okay هلا هون في عندنا كمان مجموعة من الاعداء، هدول اول اثنين، فاقتل واحد خنق وبيل راح يقتل الثاني. okay هذا نزل لنا طلق، راح يكون في واحد هون على اليمين، راح يكون في clicker وكمان مجموعة من ال runners. هاي كلها. حاول لا تطخ، حاول اقتل قدر الامكان لسبب انهم هون كتار. okay هاي اول group مات. تعال بدنا نفوت على هذا البيت. هون في عندنا Firefly pendant. okay تابع الغرفة اللي بعدها، المفروض يكون في عندنا loot خير اشي. هون في heal chips، اعمل upgrade لهاي عشان اي loot بنلاقيه ما يضيع علينا. فوق ما في اشي. okay هلا طبعا انت بامكانك ما تقتلهم، بامكانك sneak around وتوفر طلق اللي بريحك. هلا هون بمجرد ما نطلع برا راح يكون في عندنا كمان clicker موجود هناك، وفي كمان runner. اعتقد هون في loot، ما في loot، في جزازة ما بتلزمني. clicker ايوه هناك، و two runners. ممكن تبطل تهرب عني، تعال. طبعا هنا اذا بدك تبدل ال bat بدله، مو غلط، كونه ضربه بينكسر زي ما انتم شايفين. ضايل حد؟ مش ضايل حد. okay تمام، خذ ال bat كونه انكسر هداك. هون في عندنا loot وفي heal لو محتاج. المكان هذا هون ما فيه اشي، فيه اسهم. هون في براغي. I believe that's it، ما فيش اشي تاني عظيم. من هون بنرجع على المكان اللي فتنا منه. تمام. وصلنا 23. هلا من هون راح نكمل الاشي اللي ضايل لنا في هذا ال chapter. في عنا two encounters وفي عنا boss fight وبعدين بنخلص. فخلينا نخلص الحلقة هاي هون، هذا الحكي ان شاء الله في الحلقة اللي جاية بنخلص chapter 4. فلحد هون كان معكم جيمي. لو عجبتكم الحلقة like و subscribe، لو عندكم اي game حابين نعمل عليها walkthrough اكتبوا لي في ال comments. بنشوفكم في الحلقة اللي جاية. سلام.